Chikon sasa kami wo sorab bai sima tomani. Bongni yarang ka 12-13 bosor haingana. Borok sabrung burung no tonglayo, salayo, berelayo. Fiava bongni langma borok no tampun no borok sak no saimiaku. Jare borok tabuk bai ke saimanai. Haitemang borok tonglaye talsa talningka. Din salsa kai sorab ni bin ma babo aguligo sorab no pori no hoidirka bin ma masonga jagabo. Fiava okok sima saimiaku. Haitemang ge sorab je jagao faya jagao sima thangkai sorab faya. Salsa khai sima sorab jonga jagao thangka. Sorab ni bin babo no saika. Soraka bian thaga hene. Lage sorab ni bin ma babo saka. Baba agulio spora thaga bele bin ma masonga jagao hene. Ba kong no khna woi lama botono kabi faika. Yaba sima bo bukhaw kaise wansoma tung. Salsa sorab ki filfinai. Afurang bono bin mukhangnai nai hene. Haitemang borok 10-15 bosor haingi taka. Din salsa khai simani dol haika simani dilogi simano saikhnarika sima nung saideman tabuk aguliwa tongai bisik sakire kotor khaiye tabo rang lag ajui tong ini okono khanarika no sima kaberi rika lokai sima bindol no saitongka indiana kisa funuk de sorab bojago tong nungbo saimana bono 10-15 bosor ka tafan ni ayam musu suka ani mokol bono masna ni musu ko ani saka sima lokai okono khanawoi simani bindol saka sabono na guli hanai ni laka borok khari thalen ni saka lokai tan jinong kan borok khari thala ga guliwo sorab meo jagawa sorab na naine hini lokai sorab tomani jagawa sogi gya sorab toman jaga saima ka borok thangaya jagawa hapna nai tongpuro security guard faire rika security guard saka bona ni byang thana nai furo sima saka ang sorab ni dolsi amboy malain bagi fayo ni saka kongno khanawoi security guard muni rika nang da sorab sani friend nang hai beri kebang monuka tangni borok beti ba saise malia ganang borong no nogya ko aban bagane bini dol hai ka friend no ni saitomon kutul din ngo jagane gano nang dagari sokhani nai ni asuno kutukha asuno jolin jakka simano lokai simabo ajagani faika fai kaise tikina rokai ajugai tongika apro babakal bising saksano wansuka tabula nokne bang khari faika tabuk boro thanai ni bo saksano ajagano wansu jagai asuno kapka asuno dukhuna ja lokai ukolong ni khorang kaisa khanari gabo tamang male sikano thangpai nya ini apro ukolong na sinai male sorab thamalo lagano bo sorab no ka bageri rika apro no sorab no sakabo nangana guli por nahin haipuro tam nano sai halia ang bukham kisa phana tongtulia nang saimya da amunang ban matong ya bukha sarang ya nei apro saka ma sorab no lokai sorab bo saka ako ang bahike no saipa sasinai ba ani bekhana no sanapa no saimalia ana nakarsidi jefra ang nung wai verayo hai ka tongo sawo veralayo afrene hai tong mayang ta phano jefran thani taborang puisa tongo nung ba je ang chere fro din ka te mani afro je tong mo hai takphana ang mayako afro lo akong no khana kaino sima saka nung asuk da na hamza ni afro sorab saka ang no kuibe ka hamza dina tabo khona ang no vlog maya aboni bageno ang tinu malan bagi faika ano security guard saw motimoti borok ko ma haijago faika abon bagi thang faika ani bon bagi nang no najuge ajago sobaika lokha boro okok sabe kana borok ajago ni thang faika ya kaisa kok dol rok hamza khang kai kari ganang baya sab saimansa tini rang tongka khana kari phanong mon phia hamza ma kai nung mathia sak no thanai nung bai langma tongsa no thanai ango sungsaro kubai ketar hamjana kari hintomani phiaba ang tini nukha sini bai lolita bobini hamza mung kubai ketar hamza mungai bosuna burike khanarika tai ang kok tirpran bang hamba yafaro tangai himalaya bongni bagano sangtini ma hai manphile kam nugi mangkha norok judi sada khang ka bai lolitan bagai jes kapano like ridi bono sungsaro koroksa kubai hamjana tongko hima hai bin bagai jes kapano like ridi anori yakariya te share jes kapano khadi dolrok je haino hamjana hai ka time pass hamjana noro kaisa jes kapano video sogani nangnai ja noro o video naina reply theke paithak jara o video ni jesik share comment khaidi hambai dolrok te comment khai singman norok boro chaja kha chaja gya hambai ang to dam chana nangan bosani belani hamjago te believe bo khayo ka hamno bo bano believe khayo abon bagai bin bagai nasing dong ta karon life of mani koitale সংসার খাইবা
आन बसायनो आं मारखाना हामजागौ आबन बागै आं 4 year pan आबन परे माने 10 बছर pan काथं हायपान आं बिन बागै नायसिंगि दंनाय दा